Nggih, ampun terlihat nggih, Pak Guna, ampun nggih. Sampun dari jelas. Ya, nggih. Eh, Bapak Ibu, eh, para guru sana wonten ring sejebak jagat Bali, guru-guru agama Hindu dan bahasa Bali. Titiang puniki newek renu makin jaga ngaturang Bapak Ibu ide dani sarang sami indek metode miwah teknik mewirame. Napi mawinan duaning ring mata pelajaran agama Hindu tala ring mata pelajaran bahasa Bali sane munggah atau wenten ring buku-buku agama Hindu tawi ring bahasa Bali ring SMA nike kaunggahang indek mewirame tawi maka kawin kata. Punike sane ngawinang titiang ngaturang Bapak Ibu sami hidodane indek metode lan teknik mewirame. Napi mewirame punike, napi sane kewacen kan kita. Nah, makin ngiring dap-dabang mungkin pausa. Sebentar. Oke. Apa itu kekawin? Nah, niki sami sampun ini titiang nasikin segara ampun niki. Jadi kekawin punika wantah karya sastra, susastra sane membasa Jawa kuno utawi basa Kawi punika sane nganggen tembang utawi wirame. Bahasa Indonesia nika metrum, nganggen prosodi metrum sane kaiket antuk konvensi-konvensi utawi aturan guru lagu Purete Matre Candra Miwah Syosa. Niki hakikat kekawin. Kekawin punika wantah susastra sane bentukipun tembang kemunggah ring Sekar Agung ring munggah ring Sekar Agung ring sajeroning Dharma Gita punika ngranjing ring Sekar Agung. Punika taler wenten sloka palawakya nika ngranjing ring Sekar Agung. Nah, teknik ngewacen kekawin punika kawastanin mewirame. Teknik ngewacen. Sane kewacen wantah kekawin. Utawi wirame sane wenten ring kekawin punika. Sane kaping kalih, yang kedua, kekawin punika nganggen basa Jawa kuno utawi basa Kawi. Nah, Bapak Ibu atu dedane taler sampun uning indek kewentenan basa Jawa kuno utawi basa Kawi ring kesusastraan Bali. Di basanya kira sampun sami uning. Nah, selanturnya ring kaping 3 punika nganggen kesurat ring lontar utawi ring mungkin sampun wenten buku cetak terbitan percetakan Bali punika taler nganggen aksara Bali. Napi mawinan nganggen aksara Bali duaning kekawin punika keiket antuk aturan guru lagu. Nah, guru lagu punika ciri-cirinya nika bisa dilihat dari pemakaian suku kata. Hai malih bos titiang pacang aturan. Eh. Selanturnya niki kaidah kekawin utawi aturan-aturan sane keanggen rikalaning para pengawi niki ngawi kekawin gitu. Nah, niki wenten nenem kaidah kekawinane wenten guru lagu Purete Matre Gane Miwah Candu. Nah, sane ka pertama indek guru. Nah, niki sane pinih membuat risa jeroning pacang ngewacen utawi mewirame. Guru nika wantah kecap wande sane patut ketembangang panjang. Jadi suku kata yang harus ditembangkan panjang. Nah, pola guru nika wenten ketiga rikalaning jagi ngenembangang wenten guru hreswe, wenten guru dirge, wenten guru plute. Sane selanturnya indek lagu. Jatuh si bos nih.
Seni selanturnya ini indeks lagu. Nah, lagu puniki lawan saking guru gitu. Di lagu nika suku kata utawi kecap wanda sane ketembangan bawa atau pendek. Nah, guru punika matos guru penuntun. Nah, lagu niki kewastanin anak utawi murid gitu. Jadi wonten Bapak Ibu guru-guru, nah niki yang ring wacan wirame utawi kekawin Bapak Ibu guru pinake guru sane nuntun sane nandan para sisya rikalaning tapi wastane ring sekolah kan. Jadi dalam dunia pendidikan Bapak Ibu pinake guru, iki para sisya murid-murid pinake lagu sane ketuntun gitu. Selanturnya nih kaidah sane kaping 3, aturan sane kaping 3 nika kewastanin wrete. Nah, wrete puniki akeh kecap wanda sane wonten ring satu carik nika. Jadi akehnya nih kecap wanda umpaminipun ring napi wastane ring wirame mandemalon rajani, nah nika wonten jumlah suku katanya dalam satu baris wonten 14, wonten 11, wonten 21. Nah nika urete jumlah suku kata dalam satu baris ring carik pada nika. Selanturnya nih matre puniki komposisi guru lagu sene wonten ring satu baris tawi satu carik punika. Jadi wonten komposisi guru lagu wonten sane kecap wanda kaping 3 medaging guru, wonten kecap wanda kaping 5 medaging guru. Nah nika kewasta pola nika komposisi nika kewastanin matre. Mulai jebos aturatif ya. Selanturnya nih gane. Gane puniki komposisi guru lagu sane sampun kepah 3-3. Umpaminipun ring wirame mandemalon kita ring 14 kita misalnya. Nah, ganenya nika bagi 3-3 gitu. Jadi 14 dibagi 3 wonten 4 gane. Kinten malih kalih nika wonten wastanya nih kinten. Wonten tagana, yagana. Nah nika wonten ring buku Tlaah Sastra Kekawin. Nika wonten. Pepetekan gitu nih, pepetekan guru sane sampun kepah dados 3-3. Selanturnya nih cande. Nah, cande puniki komposisi guru lagu sane sampun kedagingin sastranya nih. Nah, nika nganggen bahasa Kawi. Guru lagu sane sampun dikomposisikan punika wonten napi wastane guru lagu pola urete matre nika sampun ditulis. Nah nika wau kedagingin sastranya nih. Nah, bahasa kawinya ditulis di sana. Nggih. Nah niki sane baosang titiang wau pinih membuat di sejeroning pacang ngewacen utawi nembangang kekawin punika utawi wirame punika. Nah, saneka pertama konvensi saneka pertama nika kawastanin guru. Nah, guru puniki wonten aturan-aturannya nih. Tapi ring dijep oleh guru dije nenten. Nah, saneka pertama puniki kecap wande tenten suara nggih. Kecap wande suku kata sane poleh pengangge suara tedong. Sane poleh tedong. Umpaminipun ring kata rage genten misalnya. Rage. Nah, rage nika ra-nya nika pasti ke sampun guru, kewastanin guru. Nah, nika patut ketempangang panjang gitu. Rage nika nenten duaning nika tenten boleh tedong. Dikalaning nembang, ra nika pasti ke sampun nadanya lebih panjang. Rika kita nembangkannya. Nah, tedung puniki tawi tedong niki tidak kutip saking buku Tlaah Sastra Kekawin karya Prof. Swarke. Tanda tedung puniki simbol telinga. Jadi telinga punika adalah alat dengar. Nah, maknanya
Nah, niki dengarkanlah nasihat atau petuah sang guru. Nika mawinan yening guru nika patut digugu dan didengar. Nika guru sanika pertama sane suku kata utawi kecap wanda sane boleh tedong. Ini ke tegesnya nih, nah niki dengarkanlah nasihat atau petuah. Sane kaping kalih punika suku kata sane boleh hulu sari. Nah, hulu sane medaging cecak ring tengah nika. Ini kekuasaan hulu sari umpamine ring durniti. Kata durniti. Nah, ring durniti punika dina rambat sane boleh hulu sari nika. Aninya nika pasti ke sampun guru. Dur niki taler tapi wastane boleh guru wani wenten surang. Nama jebos nika wenten ring slide ya. Ulu sari puniki simbol kepala. Nah, ulu nika kan kepala. Dengan sarang sami, ulu Prabu. Nah, tengahnya ini ring dhuwur, kekawasanin dhuwur. Dur itu kepala. Jadi junjunglah dan hormatilah sang guru. Di patutnya sisya nika harus menghormati utawi menjunjung gurunya gitu. Punang mebading nika. Dur niti. Jadi dur nika ditembangkan panjang, ni taler sapunika ketembangan panjang. Selanturnya nih suku ilut. Suku ilut sesuratannya nih sekadi ring slide tiang puniki dan jadi niki umpaminipun ring kata sure. Kata sure sesage boleh suku ilut janten sampun su nika boleh guru utawi ketembangan panjang. Umpaminipun ring kekawin Bratayuda Sampura. Nggih, umpaminipun ring kekawin Bratayuda kesang suram rihayatnya ring samare kinten. Nah, su nyanika sang su nyanika pasti ke sampun ketembangan panjang utawi boleh guru. Nah, suku ilut suku nika kewastan tegasnya nih kaki cokor. Punika mawinan Ratu Widodane pinake guru, Pak Ibu dosen, punika sepatutnya nih micayang dasar-dasar pengetahuan. Dasar-dasar pijakan. Tentang napi? Tentang pengetahuan, tentang keterampilan hidup. Guna-gina nika patut kaijenan kita. Selanturnya nih aniki foto ring kanan sisi tengen nika foto peserta Utsawa Dharma Gita nasional puniki sane pacang kemargiang secara hybrid nggih, daring dan luring. Niki peserta ngewacen wirama saking napi wasna saking saking Bengkulu enten Iwang tidak. Ngangen pakaian adat. Nggih. Nika mawinan mawirama kekawin nika nenten wantah ring balik ke manten sake wanten wenten ring sejebat Nusantara kinten. Dari Aceh sampai Papua. Selanturnya nih guru punika taler ciciranipun kecap wanda sane boleh angge suara taleng taleng umpaminipun ring kata Messi kinten misalnya kata Messi me nika pasti ke sampun boleh guru. Messi niki boyo je pemain sepak bola dalam sami. Messi niki awit saking krune maisi kinten. Nika maisi ma nika ngater ma kata dasar isi dadosnya Messi kinten. Nika nyandi Messi. Nah, taleng puniki Messi, me nya nika pasti ke sampun boleh guru.
Punika mawinan ri sajroning wacen me dan ring kruna Messi nika patut ketembangan panjang. Niki misalnya ring kekawin Arjuna Wiwaha nika wenten kata Messi. Nggih, mari jebos aturan titik. Nah, tanda taleng puniki simbol tangan kanan. Napi mawinan duaning ring sejroning nyurat aksara Bali, nggih, ring sejroning nyurat aksara Bali pastike sampun taleng punika ke surat dumun. Wawu kenten nyene, napi wastaan wawu aksara wianjana nyane kenten. Jadi pasti taleng dumun. Ten me-nya dumun. Pasti nih ke. Dan posisinya di kanan aksara. Ini Bapak Ibu nyurat aksara Bali ten taleng dumun. Aksara Bali wianjananya. Kemawinan taleng puniki simbol gitu. Jadi mendahulukan kebenaran. Jadi wenten surat tidang maknanya orang tua memberi atau mempersilakan anaknya untuk melakukan yang baik dan benar. Kemawinan. Wantah taleng ke manten. Panggil suara sane ke surat. Numunin puniki aksara selanturnya nih. Yang ulu pasti ke sampun medumun wawu ulu atau suku misalnya. Kita surat dumun wawu suku kan gitu. Nah, niki yang taleng pasti ke taleng dumun. Jadi leluhur kita niki buikan pisan gitu. Simbol taleng niki ri sajroning pengangen guru lagu. Nah, selanturnya ini bisa susuratannya ini sekadi niki sami sampun nuning titiang nenten. Nah, umpaminipun ring kruna pejah mati gitu misalnya. Pejah, nah je nike jah nike sampun boleh bisa jah gitu. Nah, jah nike pasti ke sampun boleh guru gitu. Pejah jah nike pasti ditembangkan panjang. Nah, tanda bisah puniki simbol tangan kiri. Ini alit-alit Bapak Ibu kan pasti ke sampun enten kepatutan ngangen tangan kiri. Nah, ngambil napi mantan gitu misalnya ngambil ajeng gitu jarang nih ke ngangen tangan kiri duaning niki simbolnya simbol aunan kejahatan. Nanya maka guru akan melarang anak-anaknya untuk berbuat kejahatan. Ini ke simbol maknanya. Selanturnya nih suku kata sane poleh surang sekadi wawu ring kruna durniti duaning dur nika sane wawu di slide yang sebelumnya nika poleh surang maka dur nika patut ketembangan panjang utawi poleh guru. Nriki wenten kruna parte wisang Arjuna nah surang punika parnya nika pasti ke sampun poleh guru. Tanturnya ini wenten cecak umpaminipun kruna sang kata sang nika pasti ke sampun guru. Tembangkan panjang. Sang sura kenten misalnya. Sangnya nika ditembangkan panjang. Tanda surang dan surang miwah cecek punika simbol siwi. Jadi rambut. Simbol rambut maka maknanya guru memberikan nafkah atau orang tua dalam hal puniki guru rupake patut memberikan nafkah kepada anak-anaknya. Nah, tiosan ring suku kata sane poleh penganggis kadi wawu. Salar wenten kecap wande sane poleh adeg-adeg umpamin ipun tan. Tan puniki tan punika pasti ke sampun poleh guru. Tan panjang. Tan sangkeng gitu misalnya tan ini ke ditebangkan panjang duaning tannya niki kecap wande boyo ne-nya. Kewanten tannya niki suku kata kecap wandenya di suku katanya. Ika patut
ketembangan panjang duaning puniki ikat antuk adeg-adeg. Adeg-adeg puniki simbol pengikat. Punika mawinan para guru utaminipun guru rupake punika patut mengendalikan anaknya agar tidak berbuat kebablasan. Diikat oleh adeg-adeg punika. Selanturnya nih suku kata di depan guwung pamanipun cakre. Nah, cakre, nah ca-nya puniki duaning wenten ring ajeng kre suku kata sene oleh guwung punika mawenan ca niki oleh guru. Jadi ca niki ditembangkan panjang punika taler ring nanie ring ajeng nanie sekadi ring kuna sunyate kasunya niki pasti ke sampun guru. Niki nembang ampunang dinianya. Duaning sekadi wawu cirinya nika wenten di depanannya, sukata di depanannya. Niki kebetulan sunya di depan, nah niki pasti ke sampun guru. Tapi malih wenten suku ilut. Nah, ke pasti ke sampun guru. Santurnya nih ring ajang suku kata atau cak mana sane oleh suku kembung. Paminipun kruna raku. Ra-nya niki pasti ke sampun oleh guru. Guwung nanya miwasku kembung punika simbol pakaian. Jadi wajib memberikan perlindungan kepada anak-anaknya. Punika mawinan bisa jeroning nyurat aksara nganggen puniki guwung nanya taler suku kembung niki ngiket aksara utawi membungkus aksara nika. Jadi wajib memberikan perlindungan kepada anak-anak. Selanturnya nih guru punika taler ring ajang aksara meduite. Umpaminipun ring kruna Buddha. Buddha duaning de-nya niki meduite, wenten de madu. Nah, bu-nya niki pasti ke sampun guru duaning wenten ring ajang aksara duite. Selanturnya nih suku kata di depan tenganan. Tengenan sorry. Burung ya, depan tengenan. Paminipun ring emang kenten misalnya. Imangnya niki pasti ke sampun guru duaning ring ajeng tak pandes sane metengen tengenan. Nah duite dan miwah tekenan puniki tegasipun bahwa pernikahan yang sah nika kan makin musim kawin musim pernikahan pasti ke yening kebau sah punika pasti ke sampun kesaksian untuk niki guru swadhyaya ya, ide betara guru rupake yayah rene sang dampati taler guru wisesa bendesa adat bendesa dinas kinten nggih pelian dinas wah instansi kinten. Nah niki patut niki maknanya. Jadi perkawinan niki sah niki kan kawin nih aksara metumpuk kinten istilahnya. Jadi yang jagi metumpuk ampura niki harus sah dumun yening ya ke bawah sah yening sampun kesaksi dumun saking niki kinten. Ke aksara pun mau sah kinten. Jadi Bapak Ibu nggih, nah niki duaning Bapak Ibu kan ampun yang mina ampun berumah tangga nggih, ampun kerja asrama nah ampun nah yang mau sang nike gitu. Nah niki metumpuk niki baru sah kalau sudah disaksikan niki. Ampunang metumpuk dumun gitu nggih. Sah dumun wau dados metumpuk gitu. Nggih nah niki. Mungkin nah sampun uning guru nika nah yening lagu. Nah lagu nika wantas suku kata pendek. Nika nenten ketembangan. Itu metung kalik sareng guru lagu nika wantah kewacen biasa mantang. Nenten ketembangan. Berarti suku kata selain suku kata yang mendapatkan taleng, cecek, surang, suku ilut, miwah sentiosan punika nika kewastanin lagu. Punapi makin tata cara nembangang kekawin. Nah, sanes pertama punika suara duaning menembang niki kan modal utamanya punika suara. Duaning niki dharma munggaring dharma kita. Nika mawinan modalnya niki suara. Matiosan sareng kidung miwah geguritan cepat tawi mekidung
mewirame utawi nembangang kekawin punika nganggen suara angkus prana. Genah suara nika, jadi genah berarti tempat suaranya nika ada di pangkal lidah, ring bungkahing jiwa. Jadi genahnya ring bungkahing jiwa, pemedal suara kewastanin angkus prana. Kenapa antuk? Nah niki wenten umpamine Bapak Ibu coba manten nembangang ga gitu. Pastike sampun suaranya ada di belakang gitu. Kaga, nah, suara belakang. Kaga, nah nike nembang sampun kewastanin suara angkus prana. Boya wantah ageng manten suara ten niki genah suara mangda patut gitu. Genah suaranya niki mangda patut. Boya mangda ageng mana nenten. Jadi suaranya harus tepat dulu. Letak suaranya ada di belakang, pemedal suaranya baru angkus prana. Nah niki angkus prana niki boya je ngawi-ngawi kan, artinya kita buat-buat begitu nggak bisa. Jadi prana niki ada bisa kan. Paminipun sang suara meriah suara angkus prana. Nike metiosan ring suara kidung tapi malih ring mecepat. Nah, mecepat nike nganggen suara tungtunging jiwa. Suara nandia kewastanin ke letak suaranya Bapak Ibu dados nyuara yang suara ta gitu misalnya. Ta ya data gitu ta gitu misalnya. Ta nembang pun tiat yang jatma nah nika kuastanin suara nanti nika keangen rikalaning nembangang geguritan utawi mecepat yang kidung ring tengah-tengah ring madianing jihwe di antara suara geguritan miwa suara kekawin umpaminipun Purwakani aneka suara kidung nenten kedados angin suara kekawin napi malih maguguritan nenten dado Purwaka aneka tembangnya becek sakewanten nenten patut gitu. Tembangnya becek, suaranya becek sakewanten nenten patut. Napi sana nenten matutang niki suara. Genah suara nenten matutang. Ya diasten becek tembangnya. Oke. Nah, suara sampun sana kaping kalih nika indik reng. Nah, ring Bali puniki make wonten bagel reng-reng nika wonten ngereng seronce, wonten ngereng lalite, wonten ngereng wirat. Ngereng seronce puniki biasanya nika urete nih tahu jumlah suku kata nika di bawah 11 biasa atau di bawah 12. Take nika biasanya ngeranjing ngereng seronce. Boya wirame seronce. Ngereng seronce. Jadi ngereng nika pekadangan wirame gitu. Pangdedangan anto jadi sampun kecap wando tawi wertenya jumlahnya memiliki niki seroncang pun gitu. Ini di atas nika di tengah-tengah wonten ngereng lalite. Paminipun ring wirame rajani tawi manda malon nika pastike sampun ngereng lalite. Sane kaping 3 ngereng wirat. Ngereng wirat niki werte nyane jumlah sukata nika biasanya di atas 19. Nah, sane ngeranjing ngereng wirat puniki wirame jagadite jagadite tebusol nika ngeranjing reng wirat. Jumlah sukatanya di atas 19 gitu. Sane kaping 3, nah penembangan lagu duaning wau sampun aturan titiang
lagu puniki pinake anak atau murid. Jadi suara lagu niki selalu mengikuti suara guru. Ring dija Bapak Ibu ngenahang suara di sampun wacian guru amonike suara lagu. Aja bos kita praktek. Terus ane kaping 4 puniki cengkok wilet. Nah, variasi nada nembangang punika wantah ring guru kemanten. Enten kedadosang nembangang punika ring lagu. Nika kuasanya ngelambuk alpaku guru melewati gurunya gitu. Itulah ring guru. Nika nenten kedadosang. Sane kaping 4 yang kelima punika onek-onekan. Kalane ngewacen menika mangda patut. Paminipun Messi nganggen taleng ampunang kewacen Messi. Nika iwang sampun gitu. Iwah guru bahasa nika kalimat atau frasenya bisa dimaknai gitu, diartikan. Aja bos kita praktek. Nah niki salah satu contoh Pak Ibu Ratu Dina Serang Sami puniki wirama totake. Wirama totake niki urete nyane 12, jadi jumlah katanya itu adalah 12. Nah niki pola gane sanekan posan titiang wau kepah dados 33. Sane tanda minus niki ahui tanda kurang niki guru. Nah UU-nya niki lagu. Dibagi 33, jadi jumlahnya 12. Nah niki pola matranya, niki ganenya, niki uretenya, niki matrenya. Nah niki sane sampun kuasane candenya, sampun medaging sastranya nih gitu. Nah, niki wirama totake sane ketus titiang saking kekawin Arjuna Wiwaha. Ini Bapak Ibu Dodene Serang Sami sampun nanin ngwacen kekawin Arjuna Wiwaha. Sampun wirama meredu komale nika ring Arjuna Wiwaha niki nyambung pun niki wirama totake. Oke. Terus ingat Riki wentan aksara sa si wimbe haneng gade mesi banyu. Wau sampun aturang titiang yening wenten suku kata kecap wande ring ajeng tengenan wim kita upamine niki pastike sampun guru. Enten aksara tapi wasana kecap wande ne boleh taleng pastike sampun guru. Tapi malih wenten cecak ring durnyane punika pastike sampun guru. Me naler kentang. Jadi wenten taleng jadi me-nya niki pastike sampun guru. Nah ring ungkur niki nah niki dados guru dados lagu. Tuaning tembang niki pacang ke angin ngambil suara awal ring baris kedua. Pengawit, penginter, pengumbang, pemade gitu. Penginternya niki tembang ring ungkur niki kangen tembang awal rekalane ngwacen baris kedua atau ring baris penginter. Nda nasing nah niki sing pastike sampun guru duaning wenten cecak. Suci nenten wantah suku taler ulu manten nir poleh surang pastike guru. Nirmale me naler kenten poleh taleng. Bulan boleh lannya niki wenten nada gadag pastike sampun guru. Iwo mangkane nama depan nah niki imangnya niki pastike sampun guru. Ra juga guru karena ada di depan aksara yang mendapatkan suku kembung rakus kadiwau yang pun aturan titiang ra-nya nike pastike sampun guru. Nenten kul kiteng nenten misalnya. Jadi kiteng tengnya niki pastike sampun guru duaning wenten taleng taler cecak. Den api malih duaning wenten adeg-adeg. Niki taler ring angam beki ngamnya niki pastike sampun guru. Yo wenten taleng wenten tedong api malih tedong. Nah niki pastike sampun guru. Teng naler kadi punike dan taleng wenten cecak. Sakale niki dados guru dados lagu. Nah, mungkin titiang ngaturin Bapak Ibu Dodene Serang Sami contoh
rikalaning mewirame nanggen tembang utawi wirame totake. Nembangang wantah ring gurunya kemanten. Ampunang ring lagu. Contoh sasiwi ambe anggate mesi anyu nembangang niki wantah ring guru kemanten. Jadi sasi niki wantah kewacian biasa manten. Sasi wim baru nembang niki. Sasi wimbe. Nah niki angin reng seronceng ya. Anenggate mesi anyu dan nasi yang suci nirmal mesi ulan iwa mangkan raku kiteng dadin riang ambeki yoga iteng sekale contoh wirame totake sane nganggen reng sronce. Kenembangan wantah ring guru-guru kemanten. Punang ring lagu. Nggih. Pak Ibu yening jaging ngicaya alit-alit ke suaranya dumun. Jadi penempatan suaranya dulu diajarkan, namun patut suara presisi nike wau mulai nembang. Nggih. Kita take niki wirama rajani, tawi kewastanin taler mandemalon. Niki werdenya 17. Nggih, pola mados kadi puniki, gandengnya sekadi puniki. Niki wirama populer ring pesantian, ring pesantian ring pura, ring banjar niki pasti ke taler sesering ketembangan. Studi nire tan tulus sinahuran para martesiu. Kita taler kenten guru lagunya mangda patut. Tan niki guru duaning kenten ring pertengahan nike. Di tembangannya wantah ring tanya niki boyo ring re-nya. Nah niki sesering iwang penguaciannya ini penembangannya salah. Kadang-kadang ditunya juga ditembangkan guru gitu benten kalau tadi pun itu. Pamennya stutianiratan tulus. Nah ini biasanya tunya niki nenten nganutin tawi nginutin suara ring tan. Sekali lagi balik pisan duaning lagu punika nginutin nade guru iki Pak Tika sampun harus patah gitu. Amun api Bapak Ibu ngenahang suara ring tan terakhir niki amunika ambil ring. Amun api ngenahang amunika ambil stutianiratan tulus
dosen niki guru duaning dan ring ajeng tertengenang. Oke. Sinah uran rani guru Paremartesiweun. Ke contoh nggih. Nah niki wonten ring Bali wonten akeh nggih style nggih, style wirame ring klungkung kadi punika durus. Nggih, ring Badung, ring Buleleng, ring Tabanan durus. Nah, rage ring Bali nggih akeh wonten wastane style nggih durus margiang punika kewanten elingang guru lagu nika mangda nggih. Nggih, wantah sapunika sane presida aturan titiang duaning niki galah sampun 945 titiang wantah dicen galah sampai 945. Ieu wantah sapunika sane presida aturan titiang unjuk unsur titiang menas ngerne pengampura puputan titiang untuk para mesanti. Om Santi Santi Santi.